Ia kevaka sa qai tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai bula vou. Sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na veika kece ga. O yau saka. Na noqu itavi dokai ena mataka vinaka nikua meu mai tukuni yalo ena vinaka kei na talei ni bula vata kei na noda vakaliuca tiko na noda Kalou qaqa ko Jiova ena noda bula ena veisiga kece sara. Au yabaki 11 tiko kau kalasi ono tiko ragone. E mai koreitaki na neitou vuvale, keitou lewe ono na veitacini, ni mai yaco tiko na kavoro ni vuvale. Keitou mai veibiuyaki na veitacini vei ira na wekai keitou, ka dua na gauna dredre dina. Ni da kila e sega ni ka rawarawa na laki bula vakararavi tu ena dua na vanua. Toso tiko na bula, au sa vakarau sara ena dua na veitarogi levu. Ia au dau taura na gauna sa dau tukuni tiko vei au me 8 ga na kaloko me sa boko kece na cina ni neitou vale, na vanua au sa laki tiko kina. Au sa qai dau vuli lesoni ragone ena dua na yasa ni neitou katubaleka, meu vakayagataka tiko ga na cina mai na duru ni livaliva e toka ena taudaku ni neitou vale. Na vanua oqori au dau lai dabe voli kina ena veibogi ni vovoleka tiko na veitarogi meu vakavakarau. Sa dua na bogi au sa vakasamataka toka vakabibi sara e dua na vosa e tau vei au na siga oya kei na yakavi oya, ena noqu dau cudruvi ka rukaki tu ena so na veiru. Au mani tagi lo toka, kau mani nanuma meu cuva meu masu. Noqu qaqa ni masu ena bogi oya e vakoto oqo: Jisu, au kerekere, o yau meu curu rawa ki na koronivuli mai Sawani, meu rawa ni laki tiko ga kina ka bula kina. E vuqa ena gauna oya, ena gauna oqo, era laki curu ki bure ena koronivuli oqo, me ra taleitaka na kena irogorogo kei na veika era na mai rawata kina. Ia o yau, au gagadre kina mai na vu ni yaloqu me rawa ni bau dua na vanua au laki maroroi kina. Ka me na dau moce, kakana ena bula galala. Au sa mani yalataka tale ga ena noqu masu, Turaga Jisu, keu sa na curu rawa ki na koronivuli qoka, sa na laki rawati au, au na dau qaravi kemuni ena yalodina. Kau na qarava na veika me baleta na nomuni matanitu vakalomalagi. Ena yabaki lailai oya, yabaki 11, au sa kila rawa ni Kalou levu oqo e rawata na veika kece ga. Au mani dua vei ira na gone kalougata, lewe 32, ka mani tauri rawa sara ka kacivaki mai na yacaqu meu curu ki na koronivuli au a gagadre voli kina. Toso tiko na vuli ka kei na bula, sa mani levu tale ga mai na dredre eda lako curuma me vaka na noda ilakolako ni bula ena dela ni vuravura oqo. Au dau veiraiyaki voli kau raici ira na noqu icaba era tu vavoliti au. Vuqa na gauna ragone sa dau cudru na lomaqu, kau dau lomalomani au niu raici ira ni ra kana vinaka, ra vaisulu vinaka, ra lomani vinaka mai vale. Ia au kila ni na noqu dau cudru tu beka oya kei na levu ni noqu dau veimurimuri, au sa laki basulawa tu. Au a mani qai laki vakaluveni dole ena yabaki 17, ka sa mani mai biu na vuli. Au vakavinavinaka ni turaga na tamaqu e sa veiqaravi voli mai na dua na koronivuli mai Matavatucou ena gauna ya, sa qai laki nanuma me lai kauti au mai, lai maroroi au tiko me yacova na gauna au sa vakasucu kina ka keirau tiko voli vata kei koya na veitinani. Toso tiko na bula, toso vata tiko kina cakacaka, sega ni rawarawa me vaka au sa tukuna oti. Sa yaco na gauna au sa vakavinavinakataka na noda Kalou, au sa cabeta sara na veitutu lelevu vakacakacaka. Veilakoyaki e Viti kei vavalagi. Ia na yaloqu e vaqara voli tiko ga na vakacegu. Kau tekivu meu lesuva tale mai na valenilotu levu sara ga oqo ka ena Centenary. O ni na dau kila, au dau kauti iratou mai ke na gone, eso na gauna eratou mai vakaitavi sara tu na gone ena nomuni gauna, nomuni Siga Tabu na gone. Ena yabaki 2012, au a mani mai sotava kina e dua na dredre tale ena noqu veilewaitaki vakalawa, ka beitaki niu vakayagataka vakatawadodonu na noqu valenivolavola ena matanitu na vanua au sa veiqaravi voli kina ena gauna oya. E dua na gauna ni madua ki na neitou vuvale kei na vakacuva ulu. Ka dua na gauna dredre vei iratou na noqu lewe ni vale kei iratou na luvequ, kau kila ni keitou dusi vata vakaveitamani. Ia au marau ni dei vinaka tu na turaga noqu lewe ni vale, turaga qaqa, ena nona veitokoni kei na nona dau vosa vei au, ka vakaukauwataki au meu masulaka ga na noqu bula, ka kakua ni taqayataka e dua na nodra vosa na tamata, meu lotu vavinaka. Lako tiko na noqu veilewai e dua na bogi, sa vakarau sara tiko ga me tekivu na veilewai levu se na trial ni noqu kautu vakaveilewai. Au nanuma meu masumasu ena 12 na kaloko ena bogi levu. Na bogi oya noqu masumasu voli qai voqa matata mai ki na noqu vakanananu na noqu yalayala vei Jisu ni au se qai kalasi 6. Au sa qai kere veivosoti. Dua na gauna balavu na noqu cuva toka ki na noqu kere veivosoti vua na noqu Kalou niu kila niu a sega niu qarava vinaka mai na noqu yalayala. Tekivu mai na bogi oya, sa kama ka karamaca na yaloqu ena noqu vaqara na vosa ni Kalou bula. Niu dau lako ki vale ni veilewai, era dau oso tu e tautuba na dau volai tukutuku se na media. Ka da kila vinaka ni nodra dau vakamuri keda, e tabana keda yaloyalo, e kaburaki yani vuravura, e kacivaki ena social media, ka tukuni na veika eso me baleta na noda bula. So era pasitaki au e loma ni taoni, era tukuna, qori na marama e butako mai na PWD. Sa qai dua noqu masu voli kei na noqu qaqa ni Vola Tabu na Taniela 6:22. Kau kerea meu wilika vakavalagi ena mataka nikua, ni matata na kena ibalebale beka se kena vakavakadewa. Vakoto oqo: My God sent his angel and shut the mouths of the lions. They have not hurt me, because I was found innocent in his sight, nor have I ever done any wrong before you, your majesty. Ena loloma levu wale ga ni noda Kalou bula, ni oti e vitu na yabaki balavu ni veilewai, a sega tu na cakacaka, tu vakararavi tu na bula ena vuku ni nodratou bula na noqu veitamani, au a qai mai talaci na noqu kisi kau mai winitaka. Sa tekivu tale na bula meu lesu tale yani ena vanua vakacakacaka. Au vakavinavinaka tiko kina na mataka nikua vua na noda Kalou levu niu raica lesu na gauna dredre oya kei na veika lelevu e vakavulica kina na noqu bula. Na bula ni kauti au sobu e ra me kau levu na bula ni dokadoka ni da sa laki rawata e dua na ka. Na bula ni vakarorogo vua na turaga na noqu lewe ni vale. Na bula ni nanumi iratou na luvequ ena itavi vakatina meu raici iratou ka qarava na veika eratou qarava. Soli tale ga vei au na gauna meu lesu tale yani koronivuli, meu lai vuli kau bau lai rawata mai kina na koroi ni vuli lawa. Au vakavinavinakataka ni dua tale ga na gauna e vakagalalataka vei au na Kalou na gauna oya, meu tu ravita na noqu itavi vakaradini vale, meu veiqaravi vua na turaga liuliu ni vuvale ena nona tiko voli, ka sa veiqaravi tiko ena loma ni noda bose lawa ena gauna oya, vakato ni veisaqa. Au vakavinavinakataka tale ga kina na noda Kalou levu ni solia tu vei au e dua na vuvale vinaka. Ratou na tuakaqu, na ganequ, ratou na taciqu, ka ratou tu raviti keitou na veitinani kei na veitamani ena gauna dredre balavu keitou lako curuma. Vaka au tukuna tiko, vitu na yabaki e sega ni ka rawarawa me dua na vuvale e lako curuma tu na beitaki ena matana levu. Au vakavinavinakataka tale na tiki ni Vola Tabu ena Jone wase 8, tikina e 12, 11, ka vakoto oqo na qaqana: Au dau taura matua me noqu. A sa kaya ko koya, Sa sega e dua, Turaga. A sa kaya vua ko Jisu, Au sa sega tale ga ni lewai iko mo cudruvi, mo lako ga, ia mo kakua ni valavala ca tale. Au taura matua me noqu lesoni na veilesoni lelevu kau mai vulica ena loma ni vitu na yabaki. Ena siga nikua, au vakavinavinakataka na veikacivi ni Kalou ki na noqu bula, kau sa qasenivuli tiko vaka ena tabana ni vuli lawa vei ira na luveda mai Saweni ena University of Fiji mai Lautoka. Kau dau vakayagataka sara vakalevu na noqu gauna meu dolava na noqu katuba, meu tuberi ira na luveda ena veika i Jiova, me vaka niu a bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ia ni ko bera ni sucu, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Sa noqu masu meda na dau tudei ena noda bula vata kei Jisu, ka da vakabauta tiko ni na bula oqo e kena iliuliu tiko ga o koya, ka veika kece sara e yaco e vakatara o koya, e vakavurea o koya. Meda dau tudei kina ena noda vakabauta tiko na Kalou levu oqo o Jiova, ni o koya na itekitekivu kei na icavacava ni noda vakabauta. Ni tiko saka na ilesilesi ni bose ko Viti, kemuni saka na ivavakoso lewe ni yago i Jisu Karisito, ni tiko sobu na luveda, kei kemuni na taciqu, na tina ni veivuvale. Au mai wasea ga vakalekaleka sara na veika au vakabauta ni tuberi au kina na Kalou, ka kauti au tiko voli tiko mai kina me yacova mai na siga nikua, kau vakadeitaka tu kina na noqu bula vata kei Jisu ni sa rui bula talei dina ga. Au solia lesu kina vei koya na lagilagi, na cecere kei na dokai me nona duadua ga ena siga nikua, kei na vo ni noqu bula sa vo, ka me na kakua ni mudu. Vinaka.